uzawuphela amanyala ecaweni. Nasibanga liphakanyelwa into ethi safelwa, safukelwa, saphakanyiswa. Njengoko uMoses wayiphakamisa inyanga enkana, nonyana womntu makaphakanyiswe. Yenani gospel imali eladibana nami 17 years. Yi-teenager yasumana intombazana boarding school. Yathi ngoba nawuthe wavuma ngomlomo wakho ukuba uYesu inkosi, wakholwa ngenhliziyo yakho, uba wafa wavuka ngosuku lwesithathu wasindiswa. Ngoba umuntu ukholwa ngenhliziyo avume ngomlomo ukuze asindiswe. Bayeke nabamanzi, bayeke nabedawuli. Yes, ndiyamanyane. Mani bonke igama lenkosi. Yes, ndiyo Nicholas Bengo. Yes, ndiyo Oral Robert. Yes, amadoda Sweetly Sweet. Yes, ndiyo Paul. Iyangeni ndiyofika amadoda. Sisathi benguyizolo. Halamaya takarada. Asivezi mntu, siveza yena. Sithina njengoJoni. Sithi kumele ndinciphe ukuze kuvela yena.